Паян Чӑваш Енре пӗрлехи информаци кунӗ иртрӗ. Ҫирӗплетнӗ ушкӑнсем ял тӑрӑхӗсене ҫитсе вырӑнта пурӑнакансемпе тӗл пулчӗҫ. Сӳтсе явнӑ тӗп ыйтусем цифрӑллӑ эфир телекуравӗ, йӑлари хытӑ каяшсене пухса тирпейлесси, ҫынсене пушар хӑрушсӑрлӑхӗпе тивӗҫтересси, килте йытӑ таврашне усрамалли йӗрке пирки тата ытти те. Правительство ҫуртӗнче Чӑваш Енӗн цифра аталанӑвӗн информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министерстви иртнӗ ҫула пӗтӗмлетсе чи тивӗҫлисене чысларӗ. Вӗсен йышӗнче пирӗн ӗҫтешсем те пур. Журналистсен ӗҫӗ пӗлтерӗшлӗ те яваплӑ тивӗҫ. Ахальтен-им массӑллӑ информаци хатӗрӗсене тӑваттӑмӗш влаҫпа танлаштараҫҫӗ. Республикӑра мӗн пулса иртнине, унта пурӑнакансен ӗҫ-хӗлне хаҫатра, радиора, телевиденире ӗҫлекенсем хыпарласах тӑраҫҫӗ. Вӗсем тӑрӑшнипех паллӑ ҫынсем пирки, хуласемпе ялсен пурнӑҫӗ ҫинчен пӗлетпӗр. Ҫивӗч ыйтусене те татса пама май пур. Чӑваш Енре пултаруллӑ журналистсем сахал мар. Вӗсем республика, унсӑр пуҫне Раҫҫей шайӗнчи конкурссене хутшӑнса малти вырӑнсене йышӑнаҫҫӗ. Чи маттуррисене ҫулсерен правительство ҫуртӗнче те чыслаҫҫӗ. Ырӑ йӑлана кӑҫал малалла тӑсрӗҫ. Пӗлтӗр министерство калем ӑстисем валли республикӑра пӗрремӗш хут Чӑваш Ен терроризма хирӗҫ ятпа конкурс йӗркеленӗччӗ. Унта 39 ӗҫ йышӑннӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене пилӗк номинацире хакланӑ. Пирӗн ӗҫтешсем иккӗшӗнче мала тухма пултарнӑ. Пӗрремӗш вырӑна Чӑваш наци телекуравӗн чи маттур та пултаруллӑ пикисенчен пӗри Мальвина Петрова тивӗҫнӗ. Унӑн терроризма хирӗҫ пӗрле кӗрешер ӗҫне тӳресем пысӑк хак панӑ. Чи лайӑх радиоматериал номинацире вара иккӗмӗш вырӑна Тӑван радио продюсерӗ Анжелика Иванова, виҫҫӗмӗшне Чӑваш наци радиовӗн аслӑ редакторӗ Родион Архипов йышӑннӑ. Саламлатпӑр ӗҫтешсене. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Павел Иритков.